Assalamu alaikum. Bugun Qirg'izistonning 742 kuni yakunlanmoqda. Efirda Zaman studiyada sizlarni men Shavkat Amatulayev selamlayman. Ukraina hokimiyati ATR'ning bir qism borjini o'damaga ishondirdi. Ukraina bosh vaziri Arseniy Yatsenyuk davlat byudjetidan telekanal borjlarini o'damak uchun 5 million grivna ayirmaga havale etdi. Informatsion siyosat naziri Yuriy Steys bildirganiga ko'ra, Sputnik yayinlovi tashkil etgan Isvecha kompaniyasining kechirilgan anglashmalar natijasida olgan taxminan 10 million grivna borj masalasi chezilmaganiga qadar ATR yayinlovi to'xtatilmayotgani haqida kelishganlar. Але тим не менше, незважаючи на те, що це є комерційний телеканал, влада України має зараз гарантувати і знайти кошти в бюджеті країни для того, щоб єдиний в світі кримсько-татарський телеканал, який сповідує чесність і говорить про гідність кримсько-татарського народу, не зник з ефіру. Тому я просив би дати доручення Мінфіну, Мінсоцполітики і Мінінформполітики, щоб протягом 2 тижнів ми знайшли рішення і ці кошти надали кримсько-татарському телеканалу АТР, щоб він ліквідував цю заборгованість, а відповідно далі кримсько-татарський телеканал АТР міг мовити в світі і розповідати про кримських татар, які залишились в Криму на, сподіваюсь, тимчасово окупованій території України. Дякую, Юра. Тобто частину заборгованості, я так розумію, ви провели переговори. Якщо ми сплатимо частину заборгованості, то іншу частину вони спишуть. Так. У нас в бюджеті було в поточному році близько 60 мільйонів на підтримку кримсько-татарського народу. Так, це було затверджено бюджетом за нашою кабмінівською пропозицією Верховної Ради. Тому я прошу Міністерство фінансів разом з Міністерством інформаційної політики, Вячеслав Анатолійович, вас взяти під контроль для того, щоб ми 5 мільйонів і Мінсоц, там розпорядник міністерства, він у тебе, Павло? Значить, ти тоді як основний розпорядник бюджетних коштів, от, щоб ми швиденько погасили цих 5 мільйонів, а 5 мільйонів тоді, я так розумію, Юр, ви вже допрацюєте, щоб ми їх списали, щоб канал функціонував. Я дякую за те, що ви провели ці переговори. Дякую. ATR телеканалының yolbaşı Mavinaydar Mujdabayev bildirgeniне ko'ra, bunun ATR qurtarılığı bitmedi. Telekanalının da 5 million grivna borcu ve Lale telekanalının da taxminen 10 million grivna borcu asılı tura. Era ise borç ko'lami artmoqda. Meclis yasak etilivi boyunca mahkeme toplaşıvını kenedi bir haftaga kaldırdılar. Qırımның Yuqarı Rus mahkemesinde o'tkirilgan to'plashuvda advokat Cemil Temishev Poklonskaya to'plagan materiallarni tanish olmaq uchun da vaqt so'radi. Chunki meclis qabatini tasdiqlay bilgan vesiqalarini meclis temsilchilari mahkeme to'plashuvina tek 3 kun qolganda olib oldilar. Сегодня на заседании прокуратура подтвердила свое ходатайство о приобщении достаточно такой объемной кипы бумаг и 8 дисков, после чего наши адвокаты заявили о том, что необходимо время, тем более учитывая выходные дни, речь шла о рабочих днях, для того, чтобы все-таки согласно законодательству и необходимости ознакомиться с этими документами. Мы успели просмотреть эти документы, эти диски. Там есть акты об осмотре интернет-ресурсов, сайтов, страниц Фейсбука, членов Меджлиса некоторых. Там есть документы касательно дел 3 мая, дел 26 февраля, касательно дел уголовных в отношении Рифата Чубарова, Мустафы Джемилева, блокады, лично Ленура Ислямова. Есть различные распечатки новостей и так далее, то есть там разного характера документы, они разного статуса, разной важности, и вот мы должны по каждому из них проработать и высказать свою позицию. Надежда Савченко qurg'oqchilikni to'xtatdi. Bu haqda uning advokatlari bildirdi. Kechinlari u Ukraina prezidenti Petr Poroshenkodan maktub olgan. O esa ochliqni to'xtatmaga reja etgan. Javobida u qurg'oqchilikni to'xtatib suv ichib boshlaganini bildirdi. Lekin so'ngra belli bo'ldiki, maktub kerchak degil. Advokat Nikolay Polozovning so'zlariga ko'ra, hem Savchenko advokatlar hamda Ukrainaning Rostov-na-Donu shahrindagi konsuli mahkama maxsus operatsiya qurboni bo'lganlar. Вчера кто-то позвонил генеральному консулу Украины в Ростове-на-Дону, представившись сотрудниками администрации президента Порошенко, попросили телефон Федина, связались с ним, также представили сотрудниками администрации президента, попросили электронный адрес, сказали, Петр Алексеевич написал письмо Надежде. Распечатайте, покажите ей. Вот. Ну, собственно, это письмо распечатали и показали.
Вот. Но помимо этого письма еще мы распечатали и показали Надежде толстую пачку писем от людей, которые выходили на акции в ее поддержку в последние дни. Нас заваливали в социальных сетях просьбами к ней прекратить голодовку, словами поддержки. И, собственно, ответ Надежды в ее письме адресован прежде всего этим людям. Вот. Получилась такая интересная ситуация, при которой Путин переиграл сам себя. То есть, с одной стороны, он хотел дискредитировать консулов, адвокатов, саму Надежду, а получилось, что сделал так, что не получалось ни у кого. Мы ее просили прекратить голодовку, ее сестра, ее мать, консулы, политики. Вообще не работало. А тут взяла и прекратила. Поэтому я считаю, что это главная позитивная новость за сегодня, что все-таки Надежда Савченко эту голодовку прекратила, что ее не будут принудительно кормить, что она не будет умирать в российской тюрьме, а все-таки сохранит в себе силы для дальнейшей борьбы. Кырымны ишгалден куртармак үшін Украина ве Түркия өз күчлеріні бірлештірмек ләзім. Более қарарға екі девлет президентлері келді. Украина президенті Петр Порошенко, Түркия президенті Реджеп Тайып Эрдоган иле өткерілген умуми матбуат конференциясы девамында Түркия Қырым деоккупациясы бойынша халқара музакерлерде иштирак етмек керектігін білдірді. Кырымны ишгалден куртарув мевзусы Женева плюс форматта Будапешт меморандумнан кефалети иле өткерілмек керек. Ми надаємо великого значення потужним реформам, які впроваджуються в Україні, і ми будемо продовжувати підтримувати цей процес. Минулого року ми з Петром Порошенком домовлялись підняти наш торговий оборот до 2020 року до рівня $20 мільярдів. Для бажаного прориву надзвичайно важливо якомога швидше підписати угоду про зону вільної торгівлі. Ми з паном президентом висловилися за спільні кроки, які будуть спрямовані на деокупацію Криму. І для цього плануємо поєднати зусилля в рамках міжнародних організацій, а також на основі нових міжнародних форматів, включаючи формат Женева плюс за участю гарантів Будапештського меморандуму, Туреччини і України. Киевде Кырым ишгалынын 2 жылдығына багышланган музакире кечирдилер. Анда жамаат активистлери, медениет эрбаплары ве дин конференция векиллери иштирак этти. Топлашканлар ярмада статусы ве Украина эркиянына кайтаруу жолларына огрендилер. Украина Кырымның кайтарылуына дипломатик шекленде көре, яғни дүния жемиеті Русияге басқы yapmak керек. Ама шахси стратегиясы жоқ. Бұны публицист Сергей білдіре. Кырым мәселесі Украина медиасында кереклі дәрежеде ашықланмай. Айтқанына көре, Украина жемиеті Кырым татарларға қол тұтмақ керек. Якщо Крим ми не можемо повернути, то принаймні на підтримку заслуговує кримсько-татарський народ за свою позицію солідарності з українським народом у цьому питанні. Підтримувати не тільки політично, дипломатично, економічно, а підтримувати в інформаційному просторі по всій території планети. Та ж сама Джамала сьогодні показала, що якщо правильно прорахувати і зробити артефакт, зробити творчий продукт, то з цією ситуацією можна працювати. Үкімет кереклі дәрежеде ярамада үшін қайқырмай. Оның еріне бұл вазифесіні өзіне гражданлық жемиеті алды. Қайдетті Украина Милли Жемаат Конгресінің темсілчісі Іосиф Зісельс. Такий єдиний, хто думає про стратегію, це громадянське суспільство. Як взагалі Україну сьогодні веде в майбутнє не влада, не президент, не прем'єр-міністр, не уряд, не парламент, а громадянське суспільство. Ерчі Саша Кольцова айтқанына көре, біздер Қырымны инсанларынан қафасында жойдық. Украинада Қырымға низбеттен медениет саясеті жоқ. Оның үшін оны инкишаф етмелеміз. Прийнявши, так скажемо, Крим на баланс, росіяни набагато завзятіше взялися за те, що відбувається там, ніж ми за власну територію. Нам потрібно розробити комплекс заходів щодо підтримки української спільноти там. Ми маємо підтримувати українців там культурно більш активно, надсилати їм книги, забезпечувати їм доступ до наших культурних програм. Қырым Украин халқы истегінен қайтар қайдеті режиссер Ахтем Ситаблаев. Амма девлет оле шырайтлеріні яратмақ керекке, бірінші оларақ ярамаданы ішғалчылерінке дестек көстергенлер терк етмелі. На границе между Крымом и материковой Украиной будет стоять хорошо вооруженное, очень сильно мотивированное воинское подразделение, состоящее большей частью из крымчан,
Поверьте мне, зная настроение там внутри, в Крыму, первыми будут бежать коллаборанты. Их даже не надо будет искать. Я верю в то, что Крым вернется. Вернется в скором времени. Я верю в то, что люди, живущие в Украине, не безразличны, не равнодушны к тому, к той ситуации, которая сегодня происходит. Эльвина Титбулаева, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР. Керч Девлет автоинспекциясында электронный нефбетлері чалышмай. Аргументы недели Керч білдіргенне көре база инсанлар нефбетке ақшамдан туралар. Ләкин айдавчыларынан фікіріне көре более усыл проблеманы чезіп оламай жақ. Русия Федерациясының канунларына көре Қырым айдавчылары Русия номерасының берабер Рус араба весеқаларыны апрель 1 күнне қадар алмақ кереклер. Аксалда пара жезасы белгіленecek яда айдавчылар весеқасындан марум етілежектір. С Симферополя приехал, думал, что у нас просто очереди большие, думал, здесь побыстрее. Но здесь что-то по сравнению с Симферополем они не работают вообще. Беспокоишься шоферов, понимаешь? Все возмущаем, что как, что медленно идет дело, да, вот и все. Организовано, но слабовато. Время, сильно долго времени. Тут срок поджимают уже 1 число. 3 часа приехали, и были уже 22-е. То есть заняли очередь, пошли осмотр, и вот здесь стояли очень долго, ждали. Алынған Қырымда автойүрішілер ве чадырларының тікленмесі демонстрация олар ақтанылажақ. Ендіден сон бірдемлік пикетлер ве тікленecek конструкциялар ақында учкон эвелсі тенбейлемек керек олажақтыр. Бөледен ішмелер Русия Федерациясының митинг ве топлашулар ақында қанунына кірсетілді. Қырым құқық қорчалайжы миссиясы білдіргеніне көре қанунны бозған инсанларға 300 000 рублиге қадар пара жезасы белгіленecek. Ресми шақсыларына 600 000 рублиге қадар пара жезасы беклей, юридик шақсыларына есе 1 миллионға қадар. Қырым yolları yolsuzluk vaziyetке келеті. Лесе Украинки районда тамирішлері енді 4-ші ай девам еті. Işçiler asfaltını көшіргенлер, ләкин яңысыны аляда төшеп оламайлар. Ләкин техника çoğtan işsiz тұра. В прошлом году сняли репортаж, получается, перед июнем. Пригнали дворников или кого, получается. Они вот эту вот всю грязь с обочин пособирали, ямы засыпали, получается. Лучше бы вообще не трогали, потому что после этого, раньше тут было суше. После того, как они эту всю грязь по ямам раскидали, она вся теперь сюда передвинула. Они сняли верхний слой, сняли этот самый, и то начали аж, вон, видите, щебень. Аж щебень снимать все. Я спрашиваю, зачем? Вы снимите только верхний этот самый слой. Ну, мы снимаем это, вывозим, а потом новое будем засыпать. Ну как, здесь уже ж было это. Для чего еще опять тратить деньги? Когда они будут это делать? Может быть, в апреле, может быть, позже будут. Ну, нам не выехать, не пройти. Вот видите, что мы делаем тут? Настилаем всякое-то самое, чтобы хотя бы как-то пройти. Яраланған Айдар аскеріні амелият кечірмек үшін Хирсонға ебермейлер. Бұ ақта Энвер Велиляевның омыр арқадашы Крым Реали эфирінде білдірді. Хирсонға кечірмеге полиция қадимлері рұқсет бермей екен. Энверге қаршы бірқач жинайы іш ашқанлар. Белікі кечілері Хирсон батальон аскері Энверінің аяқларына атты. Себебі санки Энвер сарғуш алда Қырымға кеткен қадынның паспортыны ертқан ве бірқач кере аваға атқан. Энвер есе епсіні рететі. Ошымды ажеле амелиятқа мұқтаж. Наша полиция, в которой произошли непонятные реформы, сейчас нарушают права человека. Нам не дают его транспортировать из Каланчакской районной больницы, где в Херсон, чтобы ему провели срочную операцию. Он 4-е сутки лежит здесь, без квалифицированной помощи, без операции. Русияның мақсус қызметлері Қырымның мемори сыңырында вербовка кечерелер бұақта Девлет сыңыр қызметі елбашысының ярдымжысы Олег Слободян білдірді. О айтқанына көре бөле вербовкалар енді бірінші кере қайдетілмей. Слободян провокациялардан вазгечмеге ве эралда сыңыр бекшілеріне хабер етмеге рижа еті. У нас были прецеденты, когда граждане Украины, которые скажем так, каким-то образом попадали в поле зрения российских спецслужб. Были попытки их завербовать прямо там, на админгранице, российскими спецслужбами, например, путем просмотра, просматривали их социальные сети прямо там на контрольных пунктах на админгранице и, найдя там информацию, которую они считали компрометирующей, сразу же говорили, в данном случае, последний случай, который мне вспомнился, это была гражданка Украины, о том, что или же вы
начинаете работать с нами, или же мы вас не пустим на территорию временно оккупированного Крыма. В данном случае гражданка не согласилась сотрудничать с российскими спецслужбами, ее действительно возвратили, но она сразу по прибытию подошла к пограничникам, рассказала эту всю ситуацию. Индияда қазаға оқыраған учақта Қырым татары бар екен. Төневін Бангладеш ялысында аны 26 учағы виран олды. Учақ денізге түшкен. Юк учағында 4 экипаж азасы бар екен. 2 инсан еляк олған. Бірі ағыр алда хастаханеде, да біріні қыдыралар. Ақмешет қасабасында яшаған Мурат Гафаров еляк олған. Бұл ақта Абдет газетасы білдіре. Оның омыр арқадашы ве уч оғлы қалған. Вақтынча көчкенлеріне ичтимai төлевлерсіз қалдырмақ қанунсыздыр. Бұл ақта оқу қорчалайжылар білдірелер. Ичтимai қорчалав назірлігі ве телекеслік қызметі доландырыжы схемаларына йоқ етмек үшін тақменен 1 миллион инсан үшін төлевлеріні тоқтатты. Адлейджілер білдіргенне көре назірлікте төлевлеріні тоқтатмаға аққа йоқ. СБУ есе весиқаларыны ләғу етіп оламай. Бұне берабер девлет нефақа төлевлеріні де тоқтатмаға аққа йоқ. Оқу қорчалайжылар бөле қарарларға махкемеге шикает бермек керек олғаны білдірелер. Ми не вважаємо за потрібне виплачувати саме виплати по 505 постанові, а це виплати на проживання внутрішньопереміщеним особам, які повернулися на постійне місце проживання на неконтрольовану територію. Однак це не стосується виплат всіх інших соціальних виплат та пенсійних виплат, які гарантовані законом. Я нагадаю, що, наприклад, якщо людина народила дитину і має право на виплати по народженню дитини, якщо вона має якісь інші види соціальних виплат, гарантованих законом громадянам України, то вони мають право на ці виплати. Хто такі ці є фейкові переселенці? Та людина, яка 2 місяці живе у Львові, 2 місяці живе в Луганську. Це фейковий переселенець чи не фейковий переселенець? От таке питання можна знайти у законодавстві, відповідь на це питання, чи не можна? Тому що, власне, таких людей насправді, якщо так говорити загально, сотні тисяч. Це підриває ту первісну стратегію держави, яку вона декларувала на початку цих подій в Криму і в Донецькій, Луганській області. Що держава продемонструє такі стандарти дотримання прав людини, такі стандарти поводження з людьми, що російська пропаганда не буде мати жодних шансів. Уряд своїми конкретними кроками, на жаль, цю первісну стратегію руйнує. Жамаланын ері тешкіровны кечті. Евровидение 2016 ярышының тешкелятчылары Жамаланын 1944 ерында бірде-бір қайды бозылуына қайд етмеді. Украинаны темсіл етежек ерінің метінні тешкелей тақым тешкіріп, анда неде конкурс шартларының бозылуы, неде бірде-бір сияси мана көрді. Евел Русия еріні тешкіріп, оны конкурстан шығармаға талап еткен еді. Санки о Русияге қаршы yollanған ве сияси мантықны ташы. Унге бұл соңки хаберіміз еді. Сілерге ақшамлар тілейім, дайыма атайрылы олына скорышкенже.